Setu un ti deus ar c'hwezekvet kantved, skriv diwarnañ 1589. Setu gwell 'vez e-giz eo an ti kozh 'wechoù a zo ur min ha kizellet warnañ ar mare ar bloavezh eo bet savet. Ur panell ur panell nevez a blij din memes tra. Peogwir bevet gwell se bremañ gant an dud yaouank, petra oa se, petra eo skol al louarn, skolig al louarn? 'Vez ket graet se bremañ ken, ankouaet, ankouaet mat, skol al louarn. Setu ar banell, ar vinojenn, se zo aes-tre. Ha petra oa nann, skol al louarn, skolig al louarn. Ne blije ket ar skol re d'ar vugale ar mare-se, met bremañ e ra ket muioc'h hein, met setu mont a raint deus gêr, kemer a raint bar ha kalz droell, lak raint se en o sac'h skol ha mont a raint d'ar skol. Met n'aint ket bet betek ar skol, chom 'raint war an hent da chaseal lon pe lon pe da dremen o amzer un tamm e broad ar reier. Setu n'aint ket d'ar skol. Hag en ti-skol ar skolier ar mestr-skol merk a rae bemdez piv oa ha piv ne oa ket. Ober eo un tamm ur groaz evit an devezh hag un tamm pennad-skritur evit ar mitin, ur pennad all evit goût kreisteiz. Setu rez oa tud ne oant ket 'barzh skol. Met o zud a soñje dezhe e oa o bugale er skol peogwir oant aet deus gêr d'an eur ha dont a raint war o c'hiz da memes eur. Gwir a raint diouzhtu ma echu er skol bidi ur hanter eo vije er gêr pemp eur hanter, evel ar re all. Mais ne oant ket bet 'barzh skol. Ya, just a-walc'h. Peogwir tud a vugale a soñje dezhe e oa o bugale er skol. Hag ar mestr-skol, ar skolaer a soñje dezhañ e oa klañv ar bugel er gêr. Ha setu ne oa ket liamm ebet tre ar skol hag hag an dud. Bremañ 'vez dre internet an SMS diouzhtu hein. Met ar merzh ne oa ket. Ha setu ha setu 'wechoù ne vije ket kavet pezh oa bet graet. Met wechoù all peogwir ar skolaerien oa tout pesketaerien ha chaseourien. Ha setu mont a raint da chaseal pe mont a raint da besketa. Ha oa boaz da reiñ a-wechoù 'vel un tad tad a vugale ha ma skol a lavar ah n'eo ket re glañv memes tra da vab ha 'meus ket gwell nañ boaz se zo. Ma mab mont a ra d'ar skol bemdez memes tra 'peus ket gwell nañ? Ah nann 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 ne oa ket 'barzh skol. Met ne oa ket 'ba'r gêr eh peogwir ne oa ket klañv na mann na mann ebet. Ha setu nann 'vez ret d'ar bugel memes tra kaout un tamm displegadur diwar-benn. Met n'eo ket kalz dra memes tra ur paotr bihan memes graet 'neus da gwellañ. Met c'hoant a da dremen un tamm amzer e boad ar reier. Evit e yec'hed memes tra hein. Ar yec'hed bras. Tost ar pesk da tost ar tost ar plantennoù. Voilà. Setu skol Louarn. Bon, hamp da wel an tiel bremañ gant ar c'hustol ha goude hamp da... Setu un ti kozh ivez. Un ti kozh gant ar c'hustol. Larveiñ galleg ha poteiz. Graet 'vije e-giz-se magourioù en tu raok ha an daol e vije er lec'h-mañ evit bezañ sklêrijennet gant ar priñs ha debriñ an dud aze. Ha setu, ar chiminal ne vije ket pell memes tra, met ar boued 'vije debret amañ lec'h 'vez sklaer an daol.